Բարեւ։ Ժամանակին շատ գեղեցիկ նկարներ կային։ Պզտիկ պզտիկ, քարէ քարէ, պզտիկ պզտիկ նկարներ։ Աստուածամօր նկարը, Յիսուսի նկարը, առաքեալներուն նկարները, այս սակ նկարներ։ Աս նկարներէն շատերը մեծ մամայիս մամային մահճակալին վերը մէկ մէկ փակցուած էր։ Ինքը փակցուցած էր, մէկ մէկ փակցուցած էր։ Ասոնց մէջը կային սիրտի նկարներ։ Սիրտ մը կար, սեւ, վախնալիք բաներ կային կողմերը, ասի մեր մեծերը կ'ըսէին, որ սատանան է, սեւ սիրտին մէջ մտած է։ Անդիէն ուրիշ սիրտ մը կար, կարմիր էր եւ մէջը լոյս կար։ Կ'ըսէին, որ աս ալ Յիսուսին լոյսն է, որ մարդ, եթէ բարի ըլլայ, աս լոյսը իր մէջը կը ծագի։ Մենք շիտակը այսպէս մեծցանք։ Պզտիկուց աս սերմը մեր մէջը աս ձեւով ցանուած է։ Մենք ծանօթ մը ունէինք, շատ լաւ տիկին մըն էր։ Ամուսնացած, երկու երեք պզտիկի տէր, կեսուրին հետ, կեսուր հօրը հետ կը բնակէր, ինքն ալ գեղեցիկ մէկն էր շիտակը։ Ասոնք ինչպէս եղաւ, վիճակնին լաւ եղաւ եւ տուներնին փոխեցին։ Տուն տեսնելու գացինք։ Մեմնա տեսանք իրենց դրացին զարդարուած տիկին մը, մինչեւ վերջը իր տունն է, մեր սուրճը եփեց, մեր հիւրասիրութիւնը ըրաւ։ Շիտակը չի լռեցի, ըսի, որ մենք եկանք քեզի, աս կինը ինչու հոս է։ Ըսաւ, չէ, մենք իրարու հետ շատ մօտ ենք, առտու իրկուն միասին ենք, ինչ վնաս ունի, ես իրեն սուրճ կ'եփեմ, ինքը իմ սուրճս կ'եփէ, չէ, շիտակը, ես քու տունդ եկայ նէ, դուն իմ սուրճս պիտի եփես։ Ես աս մտայնութեան մէջ եմ, չեմ ուտեր ուրիշները։ Բաւական վերջը մենք այլեւս շատ երթալ գալ չունէինք, բայց հեռաձայնով կը խօսէինք։ Հեռաձայնով ամէն խօսելուս դրացին կը գովէր, դրացին կը գովէր, դրացին կը գովէր, միասին երթալ, միասին գալ, միասին ընել։ Մենք երրորդ դասարանի գիրքին մէջը կարծեմ, երգչուհի մը նկարը կար։ Եթէ, երբ որ ատ էջը բանայի, մեծ մամաս կ'ըսէր. «Գոցէ, երգչուհի նկար ինչ գործ ունի եղեր քու ընթերցանութեան գիրքին մէջը»։ Այսօր երգչուհիներ, օ, այն ատենուայ երգչուհին պահպանողական հագուստ մըն ալ հագած էր, փիանոյին քովը կայնած էր, անանկ էր նկարը, եւ մեծ մամաս չընդունեց, այ մեծ մամա, եկուր ալ այսօր նայիր։ Ինչ որ է, ժամանակ անցաւ։ Օրն ալ հեռաձայնեց։ Խօսակցութեան ձեւը անգամ փոխուած էր։ Աս խօսակցութեան տէրը կարծես թէ ինքը չէր։ Աղուոր բառեր չէին սկսած ելլել բերնէն։ Հարկաւ, դրացին ինչպէս որ կը խօսի, ինքն ալ վարակուած էր, նոյն ձեւով սկսած էր խօսիլ։ Նորէն ժամանակ մը անցաւ, այս անգամ սկսաւ։ Դրացին հետը նեղուեր է, իրարու թշնամի եղեր են, աս եղեր է, ան եղեր է։ Ինչո՞ւ։ Դրացին իր տունը իր գլխուն քանդեր է։ Ամէն բան ձեռքէն առեր է։ Դրացի կայ, դրացի կայ, սեւ սիրտ կայ, կարմիր սիրտ կայ, սիրտը սիրտ է, բայց սիրտը դուն պիտի մաքրես։ Ատկայ մտերմութիւն չըլլար։ Դուն քու սահմանդ, դուն քու գիծդ, դուն պիտի գծես, որպէսզի դիմացինը